Merhaba, ben çene cerrahı uzmanı Doktor Ömer Pirinç. Alınan doğru nefes hayat suyumuz olan kanı temizler. Doğru bir nefes alabilirsek uykuda ve gündüz kanımız doğru temizlenmiş olur ve hücrelere doğru bir şekilde temizlenmiş olan kan iletilmiş olur. Beyin sadece uykuda dinlenir. Kaliteli ve düzgün bir uyku için doğru nefes şarttır. Horlama ve uyku apnesi bu kaliteli uykuyu engelleyen bir durumdur. Aynı zamanda eşimizi ve oda arkadaşlarımızı da ciddi rahatsız eden bir durum. Bu konuyu ihmal etmemek lazım. Sebeplerine baktığımız zaman ağız ve burun kaynaklı sebeplerden oluşuyor. Ağız kaynaklı sebepler daha çok dilin büyümesi ve küçük dilin uzaması. Burundan kaynaklı ise burun tıkanıklığı, burundan rahat nefes alamama kaynaklı horlama ve uyku apnesi görülebiliyor. Horlama daha başlangıcı oluyor. Uyku apnesi ise horlamanın daha ileri durumu, uykuda nefesin çok kısa süreli de olsa durması durumu oluyor. Burada ben çene cerrahı olarak ağız içi apareyler hastalarımıza yaparak horlamalarını engelliyoruz. Yaptığımız apareyler alt çeneyi öne alarak hava yolunu açmış oluyor. İhmal etmeyelim, ertelemeyelim. Horlamanın çözümü var.